Tes satu satu satu. Tes satu dua. Tes satu. Satu satu satu. Sel, tes sel. Satu. Sel. Tinggal satu. Nah, itu naikin. Dua. Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, the same with tears, I'll give it to someone special. Special. Once bitten and twice shy, I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. I wrapped it up and sent it with a note saying I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kiss me now, I know you'd fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special, special. Oh, oh, my baby. A crowded room, friends with tired eyes. I'm hiding from you, and you're so fine. My God, I thought you were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on. A face of a lover with a fire in his heart. A man undercover, but you tore me apart. Ooh, ooh, now I finally realize you never fool me again. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away, gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special, special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. A face of a lover with a fire in his heart. A man undercover, but you tore him apart. I'll give it to someone special, someone special, special. Seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they come, raising the song, oh, hear them near, telling the tale. While people sing songs of good cheer, Christmas is here. Merry, merry, merry Christmas. Merry, merry, merry Christmas. All around us and all around us, to everyone. Christmas is here. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they come, raising the song, oh, in the deep, all the gems, giddy they ring. Seems to hear birds of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they come, raising the song, morning and day, telling a tale. While people sing songs of good cheer, Christmas is here. Merry, merry, merry Christmas. Merry, merry, merry Christmas. You're here where you should be. Snow is falling as the carolers sing. It just wasn't the same alone on Christmas Day. Presents, what a beautiful sight. Don't mean a thing if you ain't holding me tight. You're all that I need underneath the tree tonight. I'm gonna hold you close. Make sure that you know I was lost before you. Christmas was cold and gray. Another holiday alone to celebrate. Then one day everything changed. You're all I need underneath the tree. You're here where you should be. Snow is falling as the carolers sing. It just wasn't the same alone on Christmas Day. Presents, what a beautiful sight. Don't mean a thing if you ain't holding me tight. You're all that I need underneath the tree. I found what I was looking for. A love that comes to me, a heart that finds me. I'll be right off my feet, and this year I will fall. Salom. Selamat hari Natal ma hubanta ganupan. Nasiam bapa, inang, lansia, Naomi, sonai age na maposo, tarpuji ma Tuhanta, na mamboan goluhta das hubani ari Natal sadari on. Malas ma uhurta mamestahon Natal on. Naibata gabe pardingatan banta. Bani holong ampa idop ni uhur ni Naibata, na mamberehon Anakni gabe daging, laho manramotkon goluhta. Halani ai, pasir masuk hita ma saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya, nomor 316, ayat 1 tambah 2. Sai puji ma Tuhanta i, ai tubuh Jesus i, Rajanta i, puji-puji. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Bangsa na mardalan ibagas hagolapan, mangidah sada panondang na bolon. Halak na mayaran bani linggoman ni hamatean, poltak do ibaboni sidea sada panondang. Ai domma tubuh banta sada na etek-etek, ibere do banta sada anak, tampei bani abarani do panggomgomion. Ia do siparkuasa, sigomgomi ginompar ni si Daud. Gabe daging ma Hata in, anjaha marianan i tongah-tongahta. Jadi ididah hanami ma hasangaponni, songon hasangapon ni Anak sasada na humbani Bapa i. Humbani habayakonni do haganup hita manjalo, ai ma idop ni uhur na marnunut. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani banggal ni idop ni uhurMu hubennami. Domma ilayak-layakkon Ham hubennami AnakMu na sasada in, paluahkon hanami humbani dosa pakon hamatean. Pasu-pasu Ham ma parjumpahannami pakon Ham, na gabe parhiteanMu patandahon diriMu hubennami, ase lambin sintong panandionnami, janah humbani gok ni uhurnami martarima kasih pakon mamuji Ham. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 41, ayat 1 tambah 3. Domma jumpah use ari pesta in, partubuhan ni Tuhanta Jesus in. Tudu hape Ia roh surga in, domma do hujon. Hasangapon bani Naibata, dame-dame bani jolma, ega uhur ni Naibata, hajolmaon use. Tangihon hita ma gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Mateus 22 ayat 37 das hubani 40. Maningon haholonganmu do Tuhan Naibatamu, humbani gok ni uhurmu, humbani gok ni tonduymu ampa humbani gok ni pingkiranmu. In ma titah sibanggalan anjaha na parlobei. Na paduahon on pe dos do pakon in, maningon haholonganmu do hasomanmu doskon dirimu. Titah na dua on do marimpun sagala titah pakon hata ni nabi-nabi. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon titah-Mu ai. Amen. Sonari das ma hita hubani persembahan pujian pimpinan majelis jemaat pakon ni keluarga. Persembahan pujian humbani na maposo. love you, Lord. For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, of the goodness of God. With all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire and darkest night. You are close like no other. I know you as a father. I know you as a friend. And I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, Tuhan, layakmu talar do bakku. Ganup sogot au tarpuho, masih dibalose. Goluhkon Ham hasomanku. Goluhkon bujur tumang do Ham. It's running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Hudoding. Mandoding ma hita. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 44, ayat 1 tambah 2 tambah 3. Basa hita ma secara responsoria hata ni Naibata na tarsurat bani Psalmen 97 ayat 1 das hubani 12. Jahowa do Raja, marsurak-surak ma tanoh on, marmalas ni uhur ma sagala pulo. Hombun ampa na golap maripot-ipot do malinggotisi. Hapintoron pakon uhum do onjolan ni hotakni. Mardalan do apuy i lobeini, laho mambuiskon imbang ni inggot. Hilapni do manondangi dunia on, ididah tanoh on ma ia gabe bugur. Dolog-dolog ma lala songon lilin i lobei ni Jahowa, i lobei ni Tuhan ni sab tanoh on. Langit mangambilankon hapintoronni, anjaha sagala bangsa mangidah hamuliaonni. Maila do sagala sisombah gana-gana, halak na marmogah-mogah bani sisombahonni, ningon marsombah bani do sagala naibata-naibata. Mambogei ia marmalas ni uhur ma Sion, marolob-olob boru Juda, halani panguhummu ale Jahowa. Ai Ham do ale Jahowa, Sitimbulan i atas ni sab tanoh on, ijang tumang do Ham i atas ni sagala naibata. Ihaholongi Jahowa do na mangkikihon na masambor. Ia do na manramotkon tonduy ni na hinaholonganni. Anjaha ipaluah do sidea humbani tangan ni parjahat. Marsinalsal do na lihar bani halak parpintor, anjaha malas ni uhur bani sibujur uhur. Marmalas ni uhur ma nasiam, ale parpintor, ibagas Jahowa, anjaha puji nasiam ma goranni na pansing in. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amin. Sonari das ma hita humbani tonah ni pimpinan kantor pusat GKPS. hari Natal hubani nasiam haganupan. Ibagas dame na humbani Tuhan, ipadas hanami ma hubani nasiam, tonah bani pesta pardingatan partubuh ni Tuhan Jesus sadari on. Songon na dob ipaondos Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia atau PGI, na gabe tema Natal tahun 2024, ai ma na tarsurat bani Lukas 2 ayat 13, "Marilah sekarang kita pergi ke Betlehem." Laho ma hita sonari hu Betlehem. Mangojur hita ase totap gopas janah dirgas manjalohon malas ni uhur na dob ipasirsir Tuhan Jesus hubanta. On do tongon na gabe malas ni uhur na tang sibanggalan banta, ai ma parsaut ni bagah-bagah ni Naibata marhitei na dob tubuh Tuhan Jesus hu dunia on. Marhitei na dob idalani hita pargoluhonta pakon horja pangidangion in manipat satahun on, iparatah ma nuan hubanta holong ni Tuhan in marhitei partubuh ni Tuhan Jesus, na mandinggomi hita marhitei sondang hadamean na humbani Naibata. Dame na humbani Naibata ibagas Jesus Kristus ma na totap ihagoluhkon pakon ihaporluhon hita bani keluarga, kuria, masyarakat pakon negara. Songon parmahan na mintor borhat hu Betlehem, dob mambogei barita malas ni uhur na humbani malekat, sonai ma homa hita totap pataridahkon gopas ni uhurta marhitei hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Sai totap do adong na boi mangambati hita, ase sonto hita mandalankon sagala na madear, pasautkon hasadaon pakon pangidangion na marbuah in. Tapi marhitei Natal on, padaoh hita ma ai haganup. Pitah sondang haliharon na humbani Naibata ai ma na manrajai uhur pakon pargoluhonta. Sonai ma ipadas hanami tonah on hubani nasiam, bani na marhasadaon pakon marmalas ni uhur mamestahon pardingatan partubuh ni Tuhan Jesus. Sai lambin mardapot-dapot ma hadoharon ampa hadamean na humbani Naibata jumpah banta bani pesta Natal on. Horas! Persembahan pujian humbani dua inang, dob salosei persembahan pujian humbani dua inang, menyusul ma persembahan pujian humbani panitia Natal tahun 2024. Sonang do uhurhi marpangajamkon Jesus Tuhanki, ipargogo Ia mandalani ari-ariku. Holong ni Tuhanki ija pe lang sibarni, janah ija pe lang punsani. Sabo, sabo do ganup Taronongge buei ni parutolonki, hupuji Ham Tuhan. Janah huparsangap Ham gogohmu na sumurung in, tongtong manramoti ahu. Andon ma ahu Tuhan, manrogop roh Bamu, mangondoskon daging pakon tonduyhu, sihol dihut ahu gabe parsimada bai harajaonmu. Sasap Ham ma haganup dosa panlanggaronki, unang mangambati pasu-pasumu. Bai paratang-atangmu, bai tonduyhin hatahononku ma. Diatei tupa Tuhan, diatei tupa Tuhan. Andon ma ahu Tuhan, manrogop roh Bamu, mangondoskon daging pakon tonduyhu, sihol dihut ahu gabe parsimada bai harajaonmu. Sasap Ham ma haganup dosa panlanggaronki, ulang mangambati pasu-pasumu. Bai paratang-atangmu, bai tonduyhin hatahononku ma. Diatei tupa Tuhan, diatei tupa Tuhan. Sebab kamu tahu bahwa kamu telah ditebus dari cara hidupmu yang sia-sia, yang kamu warisi dari nenek moyangmu itu, bukan dengan barang fana, bukan pula dengan perak atau emas, melainkan dengan darah yang mahal, yaitu darah Kristus, yang sama seperti darah anak domba yang tak bernoda dan tak bercacat. 1 Petrus 1 ayat 18 sampai 19. Bukan dengan emas perak Kau menebus diriku, oleh segenap kasih dan pengorbananmu. Ganti cara hidupku yang lama, semuanya sia-sia dan tak berarti lagi. Hidup ini kuletakkan pada mezbah-Mu, ya Tuhan. Jadilah padaku seperti yang Kau ingini. Mati dan tinggalkan cara hidupku yang lama. Semuanya sia-sia dan tak berarti lagi. Mandoding ma hita. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 37, ayat 1 tambah 2. ma hita jongjong. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah lape haliaban. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toru, mulak manggoluh humbani na mate, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siyamon ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunja ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob mate. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Paima itangar hita ambilan, ai ma na ibobankon ni Bapak Pendeta Sri Aman Purba, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 45, ayat 1 tambah 4. Martonggo ma hita. Idop ni uhur pakon dame na humbani Tuhan Naibata, na mangatasi sagala hauhuron ampa pingkiran, in ma manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhan in. Amen. Shalom. Istilah anak muda sonari, sebutonta Natal 2024 menyala. Kita katakan terpuji ma Tuhan. Natal 2024 menyala. Terpuji ma Tuhan. Halani ai salam hita somanta kiri kanan muka belakang. Katakan selamat Natal. Natal menyala. Holi ibagi kue ni tene. Iya, holi, holi. Jemaat Tuhan, mari kita membuka Alkitab. Berita Natal bagi kita hari ini. dari kitab Ibrani 1 ayat 5 sampai dengan ayat 12. Udah, Paldo. Iya. Hubasahon banta Alkitab, Anak Allah lebih tinggi daripada malaikat-malaikat. Karena kepada siapakah di antara malaikat-malaikat itu pernah Ia katakan, "Anak-Ku Engkau, Engkau telah Kuperanakkan pada hari ini, dan Aku akan menjadikan Bapanya, dan Ia akan menjadi Anak-Ku"? Dan ketika Ia membawa pula Anak-Nya yang sulung ke dunia, Ia berkata, "Semua malaikat Allah harus menyembah Dia." Dan tentang malaikat-malaikat Ia berkata, "Yang membuat malaikat-malaikat-Nya menjadi badai dan pelayan-pelayan-Nya menjadi nyala api." Tetapi tentang Anak Ia berkata, "Takhta-Mu, ya Allah, tetap untuk seterusnya dan selamanya. Dan tongkat kerajaan-Mu adalah tongkat kebenaran. Engkau mencintai keadilan dan membenci kefasikan. Sebab itu Allah, Allah-Mu telah mengurapi Engkau dengan minyak sebagai tanda kesukaan, melebihi teman-teman sekutu-Mu. Dan pada mulanya, ya Tuhan, Engkau telah meletakkan dasar bumi, dan langit adalah buatan tangan-Mu. Semuanya itu akan binasa, tetapi Engkau tetap ada. Dan semuanya itu akan menjadi usang seperti pakaian." Ayat 12 kita baca bersama. "Seperti jubah akan Engkau gulungkan mereka, dan seperti persalinan mereka akan diubah. Demikian firman Tuhan. Dari kitab Ibrani, khotbah Natal buat kita hari ini, tahun ini. Berbeda dengan tadi malam. Menyatakan kepada kita tentang keallahan Yesus, tetapi juga keanakan Yesus. Kalau kita membaca ayat 3, silakan Paldo, ayat 3 kitab Ibrani. Ayat 3, di luar dari perikop tadi. Iya, boleh. Iya. Kita garis bawahi, Ia adalah cahaya kemuliaan Allah. Dan kalimat berikutnya, dan gambar wujud Allah. Gambar wujud Allah. Jadi tentang keallahan. Tentang hanaibataion ni Jesus. Karena hingga sekarang masih banyak orang yang meragukan, yang ragu keilahian, ketuhanan, keallahan, kebapaan dari Yesus. Apalagi statement yang menyatakan, "Kok Allah beranak?" Kan begitu. "Kok Allah menjadi manusia? Kok Allah dibunuh dan mati, dikorbankan?" Jadi, berbeda dengan berita Natal dari kitab Injil, saat ini justru mempertegas kepada kita bahwa Yesus adalah Allah, Anak Allah, gambar wujud Allah. Berarti hakikat keallahan Yesus tidak boleh diragukan. Na so boi hita ragu Moru haporsayaon bani Jesus Tuhanta in na tubuh i arang pinahan. Jadi mempertegas Yesus adalah Tuhan kita. Kalau kitab Injil Lukas tadi malam menyebutkan, Dia adalah Juru Selamat, Dia adalah Kristus, Dia adalah, satu lagi, ada tiga. Dia adalah Kristus, Dia adalah Tuhan, Anak si Daud. Itu penekanan tadi malam. Lalu sekarang, Dia adalah wujud Allah. Teks khotbah tadi menyebutkan kepada kita, ketika dibandingkan dengan malaikat, kalau Alkitab menyebutkan tentang malaikat adalah pribadi yang suci. Tentang malaikat, bahwa kepada malaikat pun, kepada para malaikat, Bapa di sorga, Allah Bapa tidak pernah menyebutkan, "Anakku engkau." Jadi ini yang pertama, dari ayat 5. Karena kepada siapakah di antara malaikat-malaikat itu Ia pernah katakan, "Anakku engkau, engkau telah Kuparanakkan hari ini, dan Aku akan menjadi bapanya, dan ia akan menjadi anakku"? Kuperanakkan. Karena itu, Kuperanakkan engkau. Ini inkarnasi. Wujud Allah yang hadir di dalam Yesus. Hadirion ni Naibata, hadirion ni Bapa i na hadir. Dengan memakai istilah manusia diperanakkan. Dengan memakai peran Roh Kudus melalui Maria dilahirkan, dihadirkan. Dalam rangka Tuhan Juru Selamat dan menyelamatkan manusia. Jadi apa yang mau kita lihat adalah berkenaan dengan topik hari ini. Topik Natal. Menyembah Yesus, Anak Allah. Topik ni. Menyembah Yesus, Anak Allah. Yang berarti Bapa Inang, jemaat Tuhan sekalian, ini yang kita syukuri di hari Natal. Kita dihadirkan oleh Tuhan anugerah yang luar biasa. Dan dipanggil oleh firman-Nya, dipanggil oleh Tuhan. Bahwa Yesus adalah Tuhan kita yang harus kita sembah. Hanya Dia yang harus kita sembah. Jadi diajak dalam rangka penyembahan. Menyembah berarti percaya dan mengakui. Percaya dan mengakui kepercayaan kita seutuhnya. Pengakuan kita seutuhnya dan selamanya. Ihaporsaya hita Ia, ipagijang hita Ia, kita muliakan Dia. Jadi Natal bukan hari ulang tahun. Bukan. Natal bukan hari ulang tahun Yesus. Tapi Natal mempertegas hadirnya Tuhan dalam hidup kita. Yang harus kita sembah. Hanya ekspresi Natal memang tanda bersyukur, tanda marmalas ni uhur, macam-macam. Kan ai do, nuansa merah, nuansa biru, nuansa kuning, nuansa menyala haganupan, kandang domba pakon na legan. Itu ekspresi rasa syukur. Jadi konsepnya ada, konsep bersyukur. Karena Yesus yang kita tinggikan telah menyelamatkan kita, telah memberkati kita, telah menganugerahkan sukacita kepada kita. Jadi ini yang pertama. Jangan pernah ragu terhadap ketuhanan Yesus. Walaupun lahir di kandang domba, jangan pernah ragu. Tapi percaya, marondos ma hubani. Kalau percaya, mengakui, mari berserah kepada Yesus. Jangan pernah ragu dalam hidup ini. Termasuk dalam rangka membayar utang. 500 juta lagi utang kita ya. Anggo utang sip ganup. Sadia nari utangta, utang ni gereja on? Sadia nai saldo nasiam? Kan ujung tahun lah ini kan. Baju Natal sudah, kalau tanggal 31 malam baju biasa aja. Kan baju Natal sudah, sudah lunas, domma lunas baju Natal ai. Kan domma lunas kan? Nah, berarti masih banyak saldo. Saldo di tabungan masing-masing. Daripada QRIS yang makan, QRIS namanya. PPN 12%. Mari, nanti saya lihat persembahan tidak ada uang 2.000. Amin. Ya, tidak ada uang 2.000 nanti persembahannya. Natal loh, Yesus hadir di dalam hidup kita. Jadi Tuhan dan jadi Juru Selamat. Yesus hadir yang tidak sebanding. Bahkan dengan malaikat pun tidak terbandingkan. Jadi, ungkapan-ungkapan kesaksian Alkitab menyatakan kepada kita supaya bulat, ase bulat uhurta. Jadi pabanggal ma holi, piga galangan ge holi ge? Tolu. Oh, HBN, ya HBN ucapan syukur juga. Tapi tanggal 31 ai holi, 31 Desember ibadah kita, kan dob hita dihetong saldo kas. Kan lang mulak be kan, adong pe na laho mulak? Lang be. Anggo lang boi mulak tarokkon. Kan ai do, anggo lang boi mudik, gak apa-apa lah, gak harus mudik kok. Punya planning semua, keluarga lepas keluarga punya planning. Nah, ini yang pertama. Jangan pernah ragu untuk memberi penyembahan. Kan begitu. Menyembah Yesus, jangan pernah ragu untuk menyembah. Menyembah berarti meninggikan, memuliakan. Termasuk meninggikan, memuliakan dengan hartamu, dengan waktumu, dengan hidupmu yang sudah dianugerahkan oleh Tuhan. Lalu berikutnya dari perikop ini, ternyata kitab Ibrani menyatakan kepada kita tentang otoritasnya. Otoritas dari Tuhan Yesus. Tongkat kerajaan-Mu adalah tongkat kebenaran, mencintai keadilan dan membenci kefasikan. Tongkat kebenaran. Keberadaan daripada Yesus itu menghadirkan, menyatakan kebenaran dan keadilan, bukan kefasikan. Memimpin dan membawa manusia hidup di dalam kebenaran. Apa yang dikatakan Yesus dalam kitab Injil, dalam kitab Yohanes? Akulah jalan, kebenaran, dan, iya. Akulah jalan, kebenaran, dan hidup. Tongkat kerajaan-Mu adalah kebenaran. Membawa orang-orang hidup di dalam kebenaran, bukan kefasikan, bukan kejahatan, tapi juga keadilan. Natal itu berarti keadilan dan pernyataan dari kebenaran Tuhan Yesus di dalam hidup umat manusia. Natal itu berarti kita semua mengutamakan kebenaran. Kebenaran Allah. Kebenaran yang dari Tuhan, yaitu kehendak Tuhan. Sehingga orang merasakan sukacita dan damai di dalam hidup ini melalui hadirnya kita. Jadi tongkat kebenaran itu adalah simbol. Simbol dari pernyataan para pengikut-pengikut Tuhan Yesus. Suka dengan kebenaran, bukan kepalsuan, bukan kemunafikan, bukan tabiat kedagingan, bukan kehendak manusiawi, tapi kehendak Tuhan. Kita meneladani Yesus yang hidup dalam kebenaran. Akulah jalan, kebenaran, dan hidup. Berjalan bersama dengan Yesus, kita hidup di dalam kebenaran. Nah, ini yang kedua, jemaat Tuhan. Goluhta goluh na ibagas hapintoron do. Lang hagedukon, tidak di dalam arus zaman. Jadi berjuanglah untuk menyatakan kehendak Tuhan, apapun resikonya, apapun konsekuensinya, kita di sana. Itu sukacita kita, hidup dalam kebenaran. Karena apa? Tadi nyanyian sektor ya, sektor 2 ya. Ku telah mati. Iya, dan tinggalkan, kan gitu. Ku telah mati dan tinggalkan. Kalau pemuda tadi, bujur do Tuhan in. Pasu-pasuni luar biasa, pasu-pasuni Tuhan. Nah, di Natal ini kita dikoreksi, Bapa Inang haganupan. Kita dikoreksi. Tapi sekaligus untuk diingatkan kembali. Kalau pada masa-masa lalu, kita hidup dengan pengaruh-pengaruh zaman. Kita hidup dengan tabiat-tabiat kedagingan. Tapi Yesus hadir dalam kehidupan kita, yang melampaui, yang melebihi malaikat sekalipun. Anak Allah, gambar Allah, wujud Allah. Hiduplah di dalam kebenaran. Kita punya identitas. Orang Kristen punya identitas. Hidup di dalam kebenaran. Jadi teologianya sangat kuat. Teologi firman Tuhan hari ini bagi kita, manggoluh ibagas kebenaran. Lalu yang ketiga adalah, ternyata Dia adalah kekal. Allah kita adalah kekal. Yesus adalah kekal. Kalau malaikat sementara, sementara saja. Tuhan Yesus adalah Tuhan yang kekal. Dia menciptakan segala sesuatunya. Dia ada kemarin, hari ini, dan seterusnya. Dan Dia adalah Tuhan bagi kita. Kalau Dia disebutkan kekal, berarti Dia tetap bekerja. Sifatnya, karakternya, keberadaannya selalu di dalam kasih. Dia setia mengasihi kita. Nah, ini berita Natal berikutnya buat kita hari ini, Bapak Ibu, hita ganupan. Tetap do Ia ibagas habujuron. Dia tetap setia mengasihi kita. Tidak pernah berhenti. Tapi apa yang kita dapatkan dari dunia ini, bahkan apa yang kita miliki, semuanya itu hanya sementara. Tapi iman percaya kita, kasih Tuhan kepada kita, holong ni Tuhan hubanta, tetap do ai hingga akhir zaman, hingga kedatangan Kristus, itu tetap ada. Dan itu dinyatakan di dalam Yesus. Di dalam hadirnya Yesus. Di dalam persekutuan kita dengan Yesus. Jadi Bapa Inang hita ganupan, malas ma uhurta, kita bersukacita di dalam Yesus tentunya. Dan nanti kita dijamu dalam perjamuan kudus. Silakan diterima dalam iman. Diterima, dinikmati dengan sukacita iman. Dinikmati dengan membuka hati. Roti dan anggur yang menjadi simbol dari tubuh dan darah Yesus. Untuk membaharui kita kembali. Untuk membasuh, membersihkan, menguduskan kita kembali di dalam Yesus. Kekekalan Yesus, otoritas Yesus. Di sana kita diampuni. Natal berarti pengampunan. Itu sebabnya 25 Desember, khusus di jemaat ini diadakan perjamuan kudus. Natal berarti juga pembasuhan, pemurnian iman. Ise hita mangkatahon lang adong dosanta? Kan begitu. Karena kita hidup di dunia yang penuh dengan jebakan-jebakan, yang penuh dengan jerat-jerat dosa, yang penuh dengan kuasa-kuasa duniawi. Tidak mungkin kita tidak berdosa di hadapan Tuhan. Walaupun kita pintar, kan pintar menyimpan itu semua di hadapan Tuhan, talar do haganupan ai. Natal adalah pemurnian kembali. pembersihan kembali. Dan kita pulang membawa berkat. Ipaingat Tuhanta in hita menyambut akhir tahun dan memasuki tahun baru. Natal menyala. Tarpuji ma Tuhan. Bersama-sama, onom halak pe nangkin ai. Natal menyala. Amen. Martonggo ma hita. Bapa di surga, tarima kasih ma Bamu Tuhan. Di dalam keberadaan kami sebagai insan dunia, Engkau hadir, Engkau menjadi Tuhan, Engkau menjadi Juru Selamat, Engkau menjadi Kristus bagi kami. Karena Engkau adalah wujud Allah yang sesungguhnya, wujud Allah yang sebenarnya, yang menciptakan segala sesuatunya, dan yang terus-menerus menjaga, memelihara ciptaan-Mu, dan yang terus-menerus setia mengasihi kami. Kami bersyukur kami boleh hari ini bersukacita bersama, merayakan Natal bersama, mengingat perbuatan Tuhan pada masa lalu dari kehidupan kami dan juga ke depan dalam perjalanan hidup kami. Mari Bapa, berkati jemaat-Mu, keluarga lepas keluarga, pribadi lepas pribadi. Bapa inang na maposo, bahkan anak-anak sekolah minggu, anak-anak kecil, semuanya menerima anugerah sukacita yang dari Tuhan, dilahirkan kembali, dimurnikan kembali, dan tetap dalam lindungan Tuhan. Rahmat dan anugerah-Mu itu yang kami perlukan di dalam perjalanan kehidupan kami, supaya kami kuat menapaki kehidupan ini, supaya kami kuat dan berhikmat menyatakan kehendak Tuhan, apa pun yang kami kerjakan, dengan siapa pun kami berinteraksi, di mana pun kami adanya, kebenaran itu kami boleh nyatakan. Berkati jemaat-Mu dalam pekerjaan mereka, dalam usaha mereka, sebagai apa pun mereka, Tuhan, untuk memenuhi keperluan kebutuhan hidup. Engkau cukupkan berkat yang berkelimpahan bagi mereka, sehingga hidup tidak pernah merasa berkekurangan. Tuhan kami, Tuhan yang baik, yang terus-menerus tidak pernah berhenti menganugerahkan sukacita, berkat bagi kehidupan kami. Berkati juga majelis jemaat, pengurus-pengurus seksi kategorial, pimpinan majelis, semuanya Engkau berikan hikmat, kesabaran, kesungguhan dalam pelayanan. Mari Bapa, Kau hadirkan mereka untuk tetap menjaga, membangun persekutuan jemaat ini, untuk tetap menjaga, memelihara rencana-rencana pembangunan fisik dari gereja ini, untuk tetap menjaga dan membangun perjalanan dari jemaat ini, dan untuk mempersiapkan yang jemaat-Mu butuhkan untuk pelayanan tahun 2025, membawa jemaat ini juga untuk menyatakan betapa bangganya mereka, Tuhan, sebagai persekutuan gereja di GKPS Harapan Indah ini, karena Engkau tetap bekerja, memberkati, dan memelihara persekutuan ini. Kami berdoa untuk jemaat-Mu yang mungkin ada terganggu kesehatannya, Kau pulihkan ya Tuhan. Kami berdoa untuk jemaat-Mu yang mungkin sedang dalam perjalanan berlibur, baik ke kampung halaman, ke tempat di mana pun, Engkau sertai mereka. Kami berdoa untuk anak-anak semua, Anak-anak muda, remaja, sekolah minggu, bahkan bayi-bayi kecil, anak-anak kecil. Semuanya dalam lindungan Tuhan, dalam takut akan Tuhan. Kami berdoa untuk para Naomi, anak-anak yatim dan piatu. Engkau bela mereka, ya Bapa. Kami berdoa untuk lingkungan gereja ini, supaya kami tetap boleh diizinkan memakai gedung ini menjadi tempat penyembahan kami kepada Tuhan Yesus sebagai gereja. Kami berdoa untuk kota kami, bahkan negara kami, bahkan dunia ini. Engkau boleh menghadirkan pimpinan-pimpinan negara di dalam takut akan Tuhan dan berhikmat, supaya semuanya merasakan kedamaian. Kami berdoa untuk gereja-gereja-Mu yang saat ini tidak boleh memakai gereja, tapi berada di tempat lain, mungkin di rumah atau di gedung, karena kendala-kendala dan penolakan-penolakan. Mari Bapa, Engkau hadirkan kesabaran dan semangat juang di dalam iman. Engkaulah pembela jemaat-Mu di mana pun mereka ada. Kami bersyukur atas Natal tahun ini. Tetapi kami juga berdoa untuk diri kami masing-masing yang hadir saat ini. Apa pun yang menjadi pergumulan hidup kami, Engkau tetap ada melindungi, membela, dan menjadi Tuhan bagi kami. Mari Bapa, Engkau berkati jemaat-Mu semua. Karena kami yakin, kami percaya Tuhan mendengar doa-doa kami. Karena kami berdoa hanya satu nama, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Das ma hita na patumpuhon galanganta. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu. Anjaha ise na mardalan ibagas hapintoron, hubani do patalaronku hatuahonku. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setia Sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Kasih setiamu tak pergi dariku. Jemaat Tuhan, kalau boleh, kursi yang kosong supaya kita duduki, supaya tidak bolong-bolong, nanti kita akan menerima perjamuan kudus yang juga dilayani oleh majelis jemaat. Silakan mengambil tempat, tetapi anak-anak kami yang belum sini tetap saja di kursi masing-masing, tidak harus keluar, tetapi belum berhak menerima roti dan anggur. Dear sonang ma hita haganupan, riap ma hita jongjong. Mandoding hita Haleluya nomor 354, ayat 1 pakon ayat 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus, na mangankon dagingku anjaha na manginum darohku, dapotan hagoluhan na sadokah ni dokahni, anjaha papuhoonku do ia bani ari parpudi. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami padidop ni uhur na tarsulur ibagas Tuhan Jesus Kristus. Ham do sibere haluahon pakon hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhannami, na sirsir manggalangkon dirini mangkopkop hanami pardosa, bani na ijalo hanami parpadanan na pansing on. Maidop ma uhurmu bennami. Tonduymu ma mambuha uhur ampa na patotapkon haporsayaonnami. Ase lambin martenger ni uhur hanami hubani Jesus Kristus na mangkopkop hanami. Amen. Hundul ma nasiam, mandoding hita use. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 129, ayat 1 tambah 2. Hita ganup na hinarga ni Naibata, iparsinta hinan sorani manjalo parpadanan na pansing in. Halani ai ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal, ronsi aha do ulihta hunjin. Ipasirsir Naibata do haluahon ampa sasapan ni dosa. Halani parlanggaronta bani titah pakon hata ni Naibata, marhitei pangkopkopon ni Tuhan Jesus Kristus. Ganup halak na manorsohi dosani, janah na ra paubah uhurni, anjaha na sirsir manjalo sipanganon ampa siinumon na pansing in, parrupei do bani haluahon ampa sasapan ni dosa ibagas Tuhan Jesus Kristus. Iakui hita do na gok dosa pahurangan do hita i lobei Naibata ampa hasoman jolma. Domu ujin, ihasiholi hita do idop ni uhur ampa sasapan ni dosa humbani Tuhanta. Roh ma hita ibagas toruh ni uhur. Pareksa hita ma dirionta i lobei ni Tuhan in. Marhitei na mambere balos bani sungkun-sungkun on, riap ma hita jongjong. Iparhatongon uhurmu do pardosa ham humbani partubuhmu, ampa marhitei palanggaronmu bani titah pakon hata ni Naibata. Anjaha patut ho na uhum ham marhiteihon ni ai, iparhatongon uhurmu do? Iparhatongon uhurhu do. Tongon do ihoruhon janah isolsoli uhurmu dosamu ai. Anjaha tongon do ipindo ham sonari maluah humbani dosamu ai. Tongon do? Tongon do. Ihaporsayai ham do Tuhan Jesus Kristus na dob roh hu tanoh on, paluahkon pardosa. Ia na dob matei pamulak manggoluh mangkopkop ham, mamorsan janah manasap dosamu. Ihaporsayai ham do? Ihaporsayai do. Ihaporsayai ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in? In ma na gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus. Ihaporsayai ham do? Ihaporsayai do. Ra do ham mangkagoluhkon hasasapan ni dosa na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru? Ra do ham mardear pakon halak na manunsai uhurmu, manasap dosa ni hasoman na mardosa hubamu? Ra do ham? Ra do. Anggo sonai, dear ma ganup hita mansopotkon dosanta. Mari kita nyatakan di dalam doa kita bahwa kita sering berdosa, mardosa dompak Tuhan Naibata, dompak keluarga, hasoman, dompak ganup na tinompa. Kita berdoa memohon pengampunan Tuhan pribadi lepas pribadi. Bapa nami, marhitei Jesus Kristus Sipaluah hanami, iparhatongon hanami pardosa do hanami, bani partubuh nami nari, ampa marhitei palanggaron nami bani hatamu. Na talup do honamu hanami sonari pakon magira porini ibalaskon Ham romban hubani dosa nami ai. Tapi halani banggal ni idop pakon holong ni atemu, ai do mambahen roh hanami mangindo hubamu. Maidop ma uhurmu, jalo Ham ma hanami, sasap Ham ma dosa nami. Bere Ham ma Tonduy Na Pansing, ase margogoh janah monang hanami na laluhon sagala dosa, pakon mangkorjahon na umban bani rosuhmu sadokah goluh nami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami, sai mapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma rosuh ni uhurmu i nagori songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham parlajouan, paluah Ham hanami bani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Ase nasiam na mansopotkon dosa nasiam, anjaha na horahan bani idop ni uhur ni Naibata, Sai ondos ma bani nasiam na hinaporsayaon nasiam, anjaha mangunsagahkon hata ni Tuhan Jesus, huluarhon hata on bani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Riap hita mangkatahon amen. Amen. Ro ma nasiam na martugas, kuria totap jongjong, janah mandoding hita. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 100, ayat 1 tambah 3. Anggo sonai paunduk hita ma uhurta. Mardingan tona pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus bani na pasirsirhon parpadanan na pansing in. Ibuat Tuhan Jesus ma roti bornginni in, sanggah hona partahian Ia. Ihatahon ma tarima kasih, dob ai itopiki ma ai, ibere hubani susianni, irikatahon: Jalo nasiam ma anjaha pangan ma. Dagingku do in na binerehon mangkopkop nasiam. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan bangku. Dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in. Ihatahon ma tarima kasih anjaha ihatahon ma dompak sidea: Jalo nasiam ma anjaha inum ma. Darohku do in na iduruskon mangkopkop nasiam. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan nasiam bangku. Amen. Ase roh ma nasiam, jalo nasiam ma Idop ni uhur ni na humbani Tuhan Naibata, martuah ma na martenger ni uhur Bani. Ondoshon nasiam ma, janah kuria ni Tuhanta jalo nasiam ma. Mari kita angkat bersama dan kita menyambut dalam iman. Jalo nasiam ma, anjaha pangan ma. Dagingku do in na binerehon mangkopkop nasiam, bahen haluahon nasiam. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan nasiam bangku. Pangan hita ma. In ma manramotkon pakon patotapkon uhurmu ma kaporsayaisi, ase bamu hagoluhan sadokah-dokahni. Amen. Dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in. Mari kita angkat kembali. Terimalah di dalam iman dan iman, haporsayaon na toguh. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus, jalo nasiam ma anjaha inum ma. Darohku in, na iduluskon mangkopkop nasiam, bahen hagoluhan nasiam. Inum hita ma. In ma manramotkon pakon patotapkon uhurmu ma kaporsayaisi, ase bamu hagoluhan sadokah-dokahni. Mari kita katakan sama-sama amin. Amin. Mandoding hita use, jemaat silakan duduk. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 149, ayat 1 tambah 2, irik Patumpu Galangan HBN. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami parholong ni atei ampa panidop ni uhur. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham. Halani idop ni uhur ampa dear ni layakmu na dob ijalo hanami. Domma ihopkop Ham hanami, janah isasap Ham dosa nami, gabe manggoluh hanami bagas idop ni uhurmu in. Pabayu Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluh nami, ase margogoh janah marhamonangon hanami mangkorjahon harosuh ni uhurmu. Patotap Ham ma haporsayaon ampa pangarapan nami Bamu, ase margogoh hanami pasangapkon Ham sadokah goluh nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani haluahon ampa pasu-pasu na dob ondos bannami. Ijon igalangkon hanami do diri nami pakon buah ni horja nami, gabe tanda ni tarima kasih nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe parhiteianMu padoraskon horja pangidangion i kuriaMu. Lambin pasu-pasu Ham ma goluh ampa horja nami pakon sinadongan nami, bahen hasangapon ni goranMu, ibagas Kristus Jesus Sipaluah hanami. Ganup binereMu in Tonduy pakon angkulangku. Kuria ni Tuhan, mulak ma ham ibagas dame, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameni hubani tonduymu. Amen. Shalom. Shalom. Natal menyala. Natal menyala. Tarpuji ma Tuhan. Tarpuji ma Tuhan. PMJ. Tarpuji goran ni Tuhanta, domma dear mardalan perayaan ibadah Natal i kurianta. Janah salpu on hita marsalam-salaman. Adong do isiapkon panitia snack. Jadi boi holi hita sambil marbual-buali bani perayaan Natal on tene. Tugah-tugah paingatkon dassa hubanta, paingatkon dassa hubanta terkhusus seksi bapa pakon seksi inang. Tanggal 29 ibahen pengurus resort do sosialisasi pasar periodisasi. Na domma kaluar surat hun kantor sinode. Jadi hubani hita haganup tarlobih bapa pakon inang, ase hadir hita bani ari Minggu tanggal 29. Bani tanggal 12 iadongkon ma periodisasi. Tontu maningon ibagas Tuhan do haganup horja on, ase lambin dear persekutuan i kurianta on. Jadi salinari bani hari Minggu on ase sirsir hita ro, terkhusus seksi bapa inang, age na maposo pakon sekolah minggu pe, ase hadir ma bani panorang ai. Jadi tarima kasih bani Bapa Praeses nami na dob padaskon ambilan pakon mambobahon horja banggal na pansing hubanta. Ase hubanta sipartugas, ase maju hita marsalam-salaman, selamat Natal hita sama hita, marpasu-pasu ma Tuhanta. are near, and everything's clear. You're all I need underneath the tree. You're here where you should be. Snow is falling as the carolers sing. It just wasn't the same alone on Christmas Day. Presents, what a beautiful sight. Don't mean a thing if you ain't holding me tight. You're all that I need underneath the tree. Ulang lobei kaluar tene, ase marhoras hita, horas. Keliling hita ganup, keliling. Then one day, everything changed. You're all I need underneath the tree. You're here where you should be. Snow is falling as the carolers sing. It just wasn't the same alone on Christmas Day. Presents, what a beautiful sight. Don't mean a thing if you ain't holding me tight. Boi keliling langsung ijon, dua baris pe boi do keliling. Ah, ya. Hari Natal. Kita sama-sama nanti bernyanyi Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Ah, kita semua nanti, Bang Aldo coba buatkan musiknya. A Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas! Nyanyi dulu selamat, baru nanti horas-horas tiga kali. Ya. Selamat Hari Natal. Tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu. Tunggu dulu sebentar, ada nanti instruksi. Ah, ada instruksi, ya. Nah. Jadi, saya minta kita pegangan tangan. Selamat Hari Natal begini aja. Pegangan tangan kiri kanan. Ya, pegangan tangan kiri kanan ya. Ya. Kita sama-sama bernyanyi Selamat Hari Natal. Setelah itu horas, horas, horas tiga kali. Mulai. Kita nyanyi dulu Selamat Hari Natal, baru setelah selesai horas, horas tiga kali. Sekalian tangannya dibikin begini ya. Selamat Hari Natal, selamat Hari Natal, selamat Hari Natal dan Tahun Baru. Selamat Hari Natal, selamat Hari Natal, selamat Hari Natal dan Tahun Baru. Baru kita sebut horas tiga kali. Salam bagimu. Horas, horas. Selamat Hari Natal dan Tahun Baru. Selamat Hari Natal, selamat. Ya, yang bertugas supaya ke depan. Dan kita ada snack, jangan langsung pulang. Ada snack, kita siapkan snack ya. Oke, oke.